Sara se hejbe v postýlce, doufám, že nevstane a neřekne. Oh yeah, baby, kde jsi? Hrajkáš se Apex, ty kokotko. Jeblí. Okamžitě pojď sem. Myslíš, že tak to funguje? Že by její první slova byly. Hrajkáš se Apex, kokotko. No, starý. Budeš tu dát minus! Grifon sa mi mrú obidvom! Grifon sa mi mrú obidvom! Bude mimo zóny drvať do piči! Zdaví ho, Viktor! Za tebou! Nemôžu! Chase tu jeďa tu! Uteká mi, týmeci kuchrný! Knock! Mám knock! Stakol som ho! No. Stakol som ho! Minus 100! Tak som dolietal. Čaute. Leď. Leď, kámo, leď. Čaute, mal som vás rád. Leď. Čo robíš? Leď normálne, vzduchom. Nemôžem, ma zrušil ma. Zrušil ťa? Je žiadosť. Utekaj ku mne. Kreklej, tady. Na Marce kreklej. U vás. Otočka. Kanada! Čekaj, kámo. Vlacha zlady. Viktor! Ne, kámo, to je 18 týmů dalších. To je prostě další tým, vole. Kámo, já mám skoro nula, jakoby toho, síly. Já mám skoro nula síly. A jedlo si daj. Nemám energie, mám jenom baterky, ale... Tyčinky nemám. Bubble. To je zbytočný resource. Já mám energetický nápoj a... Počujte, teraz se tak spýtam, kontrolná otázka. Vy jste si aj čítali ten mail pojebaný? Čítý mail? No, tak na tom maili bylo napísané, že we are looking for this a na tom obrázku bylo presne toto. Že potrebujeme... Čo je? Potrebujeme... Čo si stel mňa? Som mrtvý. Ja som ti možná jebal. Kámo, niečo sa stalo. Niekto dostáva vonku znásilnenie. Pozbári dnu! Ty kokot! Zabri ho! Jebni ho! Zamkni to! Daj si baterku! Ty si mě jebnul, ty kokot jebni, ty zabil! Kto? Ty demen stupný! Sex me. Kap! Viktor! Koľko čet, asi to neprežil, mám pocit. Ukaž tu ruku. Uf. No teda, to musí bolet, co? To je všechno, co k tomu řekneš? Tak to seš pěknej kokot. Až za nami máme tým, za nami zipa! Hey. Ja dám ultu na nás! Ultu na nás dom! Na mne! Černý! Čo si je? Odnú! Dusí ma! Do piči! Dole sú. Dead? Je ty mŕtvý? Nie. Na mne! Crack? Na mne, do piči, Nesta! Na mne, dole, tu je. Padol dole. Presí ma, Nesta. Tapni iba. Dobre. Prosím, však ja to odinštalujem, ty kokot! Už ho chyť! Idem to lootnúť, je to box. Sex my box. Tu je to, ty ja! Jaj, more. Easy. To bol Artix? To nebol Artix, či? Kto? Toto, ten Pathfinder. Gamba God. Hej, to bol on. Ty jebe. Je tu Teres? Hello Teres, my name is Nesta, hello baby. Ty jsi hrozně zmatený, hrozná panika, že? Ne, hovor. Že jsem panikářit, ne? Uklidní se. No, vidíš to. Ale proč? Borbeli, mi tu komentuješ. Protože strašně panikaříš. Ne, kámo, že? Nepanikářím. Jak mu otočilo nohy, prosím.
skočil. To bolo čo, kurva. Ahoj, bože. Easy. Kamo, on ma ani raz netrafil. Dobrý. Aspoň hrajeme s kamarády. Nehehe, zasekl sa mi hra. Vyplo mi Apex. Jo, taky. Ok. Aj starému. Zohrela sa mi voda na kávu, ty prijebane. Na mne, Crack. Revenant. Crack? Jak ako Crack? Nie, on. Dvaja nok. Čo ti jebe? Otvor. Nemôžem. Otvor! Jaj. Tapni. Prišiel som jak delivery box, ty kokot, do piči. Kurier do piči, Juki papaja, jebem na to. Poďme, push, ale agresívny push. No okol som ho. Ale agresívny push teraz, ne tak aký! Jebe, ešte dvaja. Dvave dva teda. Piči! Se minus. Ty boha. Ja ho zajebem proste, to ja poviem púža, on sedí v budove, ja pozriem, otočím sa, on sedí v budove tam. Dobre si ma obtočil, ak piča vyjebaná, no ja by si mu chytil. Ja jdu ešte zítra jezdiť do lesa na kole. Konečne ven, pretože bude dobrý počasí, tak si mne nesežere kanec, tak... Ale kedy vstávaš? A ty nevíš, kedy vstávaš? Ja jdu poledne, kámo, na kolo, takže ja počítam, že po obede nebo kolem obeda budeme hrať. O ktorej? Ty si zasral? No ja neviem, po 12. To bylo, kurva.